الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: والله غالب على أمره. وفي آية أخرى: إن الله بالغ أمره. Alhamdulillah, aziyar mahfil beci nizamor sáñte, Rohingya dorcók zogotor sáñte hissá loiye. Zetará e mahfil toiyari goijjé, ar ze boin ókkole mehénnot goijjé, tarár lói beci beci cúkuriya. E hotá añí ar lamba gorí no hoiyum, ya 10ta baraiye tuáñra beggúnottu búl laiggé. Hotá lamba gorí añí beggún thaimor maze fúrai diba laiggé. E madrasa ókkol in bana gora giyé de kiyólla, dinore ziyata rakíbolla, dini elómore, Rosulor elómore, hotáre, Kuran hádisor elómore ziyata goríbolla buliyóre e madrasa ókkol bana gora giyé. Cúdu elóm forar moksód no, fúañti fúañti totbik ó baza foribo. Din fore, din cíke, in amol ói za foribo. E goróz loiyóre e madrasa ókkol in bana gora giyé de. Alem ulama ókkol madrasar maze aiyé, honikiyare baf maye elóm no foribólla, din no cíkibólla, nomaz no foribólla, inolla fathaiye de nai. Baf maye dilor maze dhoóñr dhoóñr ekkán fottí zonor baf ma, zar fua tattún honó háraf nai. Zar fua talla buliyóre beci barik, beci adorjiya. E fuain ókkol e madrasar maze difeçe dikólla, kissú dini elóm hásil goríbolla. Dini elóm hásil goródde óile duniyar maze izzot faibo, ahérator maze baf mar córman óibo, fuar izzot óibo. Ótolla buliyóre e madrasar maze fathai dibo beggúnore. Ótolla buliyóre tuáñra duniyar maze aiccó kiyólla, baf ma kiyólla difeçe giyé e zagar maze.